Angelhai inpak ro, inrawn ei sun. Once more. Angelhai inpak ro, inrawn ei sun. Angelhai inpak ro, inrawn ei sun. Ready? Psalm number 40-na, chang 1 inthoka chang 11 chen. Lalpa chu ka nghak fan fan a. Lalpa chu ka nghak fan fan a, ka rawl hrein a hung hma a. A mi kei suok, chirdup a inthok, kan tangna chirdup a inthok chun, lungpui chunga min ngirtirin, sirsan nghet tak a mi siem pek. Ka baua hla thar a sie a, ei Pathien inpakna hla chu. Mi tam takin chu chu hmuin, ṭiin Lalpa chu ring an tih. Mi chapohai tieng hma loa, pathien limhai khawm hnawl hmanga, Lalpa ringtu chu a hamṭha. Lalpa Pathien, kan ta dingin thil mak tam tak i thaw hlak a, kan ta dinga i remruothai tukhawmin pung seng naw ni hai. Tiemin thil suok ding ni inla, pung seng ngaina hrim a um nawh. Hlan bikna le thil inhlanhai i thil dit tak a ni naw a. Suol ngaidamna ran inhlan i thil phut tak a ni bawk nawh. I thu ka hriet theina dingin ka na i mi hawng pek lem si. Chuongchun, ngai ta, tuhin ka hung, dan bua ka chanchin an ziek. Aw ka Pathien, nangma dit zawng thaw hi ka va chak ngei de aw. I danhai chu ka lungrila a cham zing hlak, tiin ka hril a. I sansuokna thu lawmum chu pungkhawm tam tak lai ka puong a, ka bau kan chip naw zie thu khawm, Lalpa, nang ngei hretu i nih. Ka it ngai nawh, i felna thu, i ringumna le sandamna thu chu ka tlangin sampui hlak. I hmangaina chuoi ngai lo le i ringumna dul ngai lo chu pungkhawmhai lai ka it ngai nawh. Keima laka i zangaina la kieng naw rawh, aw ka Lalpa. I hmangaina le ringumnain kumkhuoin mi huolhim zing rawh. Pakhat khatin a lai lang ka thaw inla. Hi la.